Din ocamızğa teşekkürlerni bildiremiz, kerçekten de er vaqıt pek müim ve aktual mevzularnı aydınlata. Şimdi ise bizim studiyamızda kene de musafirimiz buluna ve onen biz ğayet meraqlı ve kerekli bir mevzunı aydınlatacamız. Ebet, edebiyat aqqında laf etecemiz ve bizim studiyamızda filologiya ilimleri namzeti, Qırımtatar ve türk edebiyatı kafedrasınıñ dotsenti Fera Seferova. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz studiyamızğa. Aleyküm selâm, sizge de sabalar hayırlı olsun. Sağ oluñız. Nasılsıñız, keyfleriñiz güzelmi? Şükür, bir qarar. Böyle saba, böyle aydın, böyle sıcaq küz kününe biz pek quvanamız ve inşalla bizni bugünki künümiz yahşı keçer. Ocam, bu künleri biz epimiz bizim ulu şairimizniñ, küçlü şairimizniñ biriler sırasından birisini, Ziyadin Cavtobeliniñ 115 yıllığını qayd etemiz. Ve bugünki künde bu şairniñ aktualligi ne qadar, onıñ icada, icadınıñ aktualligi aqqında tarif etiñiz. Ebet, qırımtatar edebiyatınıñ tarihı parlaq bir saifesi Ziyadin Cavtobeliniñ icadınen bağlıdır. Qırımtatar edebiyatına cenkten evel kelip, yigirminci, otuzıncı seneleri özüniñ gürdeli icadınen büyük bir yer alğan büyük bir şahsiyet Ziyadin Cavtobeli bugünde-bugün qırımtatar oquyıcısına ğayet meraqlı körüne. Meselâ, mına bu 115 yıllıq yubileyine işte bağışlap biz universitetlerde, Qırım federal universitetinde, Qırım müendislik-pedagogika universitetinde biz çeşit türlü tedbirler keçiremiz, açıq dersler keçiremiz, çeşit türlü meşğuliyetler, ğıyabiy bölükte olsun, kündüzgi bölükte olsun, biz bu meşğuliyette Ziyadin Cavtobelini ululığını, büyükligini köstermege tırışamız. Atta mına magistr işleri, bakalavr işleri biz işlerini biz Ziyadin Cavtobeliniñ icadınen bağlamağa, onıñ bediy, onıñ poeziyasında qullanılğan bediy tasviriy vastalarnı açıqlamağa tırışamız, çünki onıñ icadı bugün de bugün ğayet aktual ve meraqlıdır. Meselâ, biz eger Şamil Alâdinniñ işte maqalelerine muracaat etsek, Şamil Alâdinniñ böyle bir çoq meraqlı bir sözü bar, o ayta, Biz epimiz Cavtöbeliden töredik. Yani epimiz, epimiz Cavtöbelini icadına tayanıp, Cavtöbeliniñ icadını ögrenip, köterildik, yükseldik, dep şu manada ayta. A başqa bir şair Enver Selâmet özüniñ İlki boğday degen poemasını ta yetmişinci seneleri bağışlay Ziyadin Cavtobelige ve bütün ömür onı özüni ustazı dep saya. Eger biz onıñ işlerine baqsaq, edebiy-tenqidiy maqalesi, edebiy-tenqidiy Tedqiqatları büyük meraq doğuralar. Onıñ öyle bir kitabı bar, Edebiyat sevdaları. Bu kitapta Ziyadin Cavtobeli Abduraman Qadri-zadeni, Üsein Şamil Tohtarğazını, Enver Selâmetniñ, Şamil Alâdin, Yunus Temirqayalarnıñ icadına qıymet kese, edebiy-tenqidiy fikirlerini bildire ve bugün de-bugün mana bizni edebiyatşınaslığımız edebiy tenqid saasında biraz artta qala. Ve biz, mına, ocalar, bu Edebiyat sevdaları adlı kitabnı kündelik işimizde qullanamız. Çünki bu kitapta ğayet qıymetli fikirler bar. Mına, atta eger bu kitap durğunlıq devrinde peyda olğan olsa da, biz bugün şu kitaptan pek meraqlı, pek böyle edebiyat, edebiyat saasında pek böyle keskin, yerli-yerinde qullanılğan fikirlerni tapa bilemiz ve Bizni işimizde bu kitap büyük bir yardım etken kitaptır. Ziyadin Cavtobeliniñ icadında nasıl mevzu birinci yerde turmaqta? Mına, biz tünevin ocalarnen laf etkende, men endi bu sizni yayınıñızğa kelmege azırlanğanda, ocalarımıznıñ arasında çeşit türlü fikirler yañğıray. Mına, durğunlıq devrinde icat etip, o, işte, Qırım aqqında, milliy böyle degerliklikler aqqında çoq yazmayıp, halqlar dostluğı aqqında, yani yaşağan yerimizniñ güzelligini, mına Özbekistan olsun, Qazahstan olsun, yaşağan yerimizniñ güzelligini şerefledi degen fikir bar. Mına, onıñ bir eseri bar, Hayalsırap degen eseri. Bu eser altmışıncı senelerde yazılğan olsa da, mına, bu kitapta kösterilgen, altmışıncı seneleri, durğunlıq devrinde yazılğan olsa da, Hayalsırap degen eserde biz köremiz, nasıl Qırım dağları, Qırım çayırları, zümrüt taşlı ormanları Ziyadin Cavtobelniñ közü ögünden keçip kete. Anda pek çoq Qırımnen bağlı fikirler bar. Yani, bu rus edebiyatşınaslığında hudojestvenniy podtekst, hudojestvenniy detal degen fikirler bar. Anda, bu eserde bu fikirler pek açıq-aydın körüne. Yani, qıyınlıqlar olğanına baqmadan, o, öz eserlerinde şu qıyınlıqlarnı körsetmeyip, bizim Vatanımıznıñ güzelliklerini köstere. Ebet, ebet. Soñra mına aileviy turmuş mevzular büyük yer tuta Ziyadin Cavtobelniñ eserinde. Eger biz mına onıñ eserini alsaq, Güldeste degen ya da Toy aqşamı degen eserlerini alsaq, meselâ, Güldeste degen poemasında, ve bu yerde şunı da qayd etmek isteyim, Ziyadin Cavtobeli poema janrını inkişafına büyük isse qoştı. Çünki poema janrı evelleri mına qırımtatar edebiyatında az rastkelgen janr edi. Mına ballada olsun, poema janrı olsun, o çoq rastkelmey edi. Ve Ziyadin Cavtobeli bu poema janrına muracaat etip, bu janrğa yañı bir tüs berdi, yañı bir renk berdi. Çünki poema janrında folklor janrlarını, halq ağız yaratıcılığı usullarnı qullanuv bu er bir şairge yengil körünmey. Ve bu yerde Ziyadin Cavtobeli folklor janrlarını pek usta bu eserniñ bediy toqumasına kirsetti. Biz bu eserni oquğanda canlı halq tilimiznen quvanamız, oquymız, şereflenemiz. Ve endi aileviy turmuş mevzu anda büyük yerni tuta, çünki Ziyadin Cavtobeli nümüneviy qaynana obrazını köstere. Mına evelde olğan bu ebediy obrazlar, Asıl da halqımız içün er vaqıt aktual olğan mevzu. Munasebetleri, bu qorantada nasıl qurula, ürmet, izzet üzerinde qurulamı ya da bir başqa menfiy taraflarda qurulamı, bu yerde Ziyadin Cavtobeli nümüneviy qaynananıñ obrazını kösterdi ve qaynana da Özüñ tuvğan anañ kibi olsun dep, mına bu mevzunı o pek keñ köstere. Eger biz Tenzileniñ destanı degen poemanı alsaq, mında da qadın-qızlarımıznıñ obrazı pek açıqlana, pek aydın açıqlana ve Tenzile degen qırımtatar qadını özüni cenk vaqtında cesaretinen ayırılıp turğanını biz köremiz. Köy halqı mında pek böyle milliy kolorit ustalığınen aydınlatıla. Tenzile adlı qadın emeksever, qorantada böyle bir ikmetli insan, nasıl özüni cenk vaqtında tuttı? Mına faşistlernen cenk olğanda özüni qorantasını, köydeki halqnı nasıl toplap, olarğa qarşı isyan köterdi, mına bunı pek güzel köstere Cavtobeli özüniñ eserinde. Aslı da Cavtobeli, işte, Bizni, endi biz 1944 senesinden başlap ve bugünki künümizgece edebiyatımıznı işte zemaneviy edebiyat dep aytamız, çünki Cavtobeli eger cenkten evel yazıp başlağan olsa, onıñ icadı tap sekseninci senelerniñ soñunace devam etti ve onıñ işte Yırla insan degen eserini alsaq, böyle şiirler cıyıntığını, anda o köstere ki, Umum insaniy degerliklerni, öyle bir degerlikler bar ki, o tek bizni qırımtatar halqımızğa ait degerlikler degil, o bütün insaniyetke has degerlikler. Meselâ, bu cıyıntıqqa kirdi onıñ eseri, Seyarem degen eseri kirdi, yani Seyarem, vselennaya, işte, böyle manasında, ve bu şiir hitabiy şiir, yani stihotvoreniye-obraşçeniye, ve o bizni seyaremizni cenklerden, Çeşit türlü qurğunlıqlardan, çeşit türlü belâlardan saqlamağa çağıra ve siyareni bütün insaniyetniñ altın beşigi dep qullana bu yerde, bu fikirni açıqlamağa tırışa. Yani böyle masştablı bir mevzunı aydınlata. Masştablı, ebet. Eger biz Muqaddes baarni alsaq, Muqaddes baar bu Ğalebe bayramına işte bağışlanğan, mına doquzıncı mayısta biz yılda Ğalebe bayramını. qayd etemiz ve köremiz bizni qaramanlarımız bu ğalebe içün canlarını feda etkenini ve bu şiirde, Muqaddes baarde, o, tek başqa halqlarnıñ cenkte iştiragını köstermey, hususan qırımtatarlar şu cenkte ne qadar fedakâr küreşkenlerini köstermege nail ola. Aslında, o devirde yaşağan ziyalılarımıznıñ çoqusı repressiyağa oğray ediler ve bilemiz, Ziyadin Cavtobeli de istisna degil. Böyle repressiyadan soñ apis onıñ icadına, onıñ yaratıcılığına nasıldır tesir ettimi, siziñ fikiriñizge köre? Men bilsem, eger tesir etse de, şair böyle pek mearetnen qalemnen qullandı ki, bu tesirni köstermege ıntıldı, köstermemezlikke ıntıldı. Çünki, aytam da, onıñ şiiri, şiirleri böyle siyasetten uzaq ediler, siyasiy basqınlıqtan uzaq ediler, yani böyle davleniye degen kibi, ve onıñ eserinde, eserlerinde böyle bir basqınlıq, öyle bir ruhtan tüşmek yoq edi. Asılında, özüniñ icadınıñ başında Ziyadin Cavtobeli, mına onıñ birinci cıyıntığı İnqilâbiy şiirler, siyasetke ait, siyasetnen bağlı pek çoq eserler yarattı. Atta onı birinci eserleri, eki dene şiir, Qızıl bayraq ve Qızıl yıldız. Olar Yeñi quvet degen gazetasında basıldılar ve Ondan soñ, tamam şu siyasiy devirde, inqilâptan soñ devirde o, Yaş quvet gazetasında da emekdaşlıq yaptı, anda da çalıştı. Ve o, özüniñ biografiyasından böyle bir meraqlı fakt ketire, mına bu kitapta yazılğan. O ayta, 1925 senesi meni yanıma Yaş quvet gazetasınıñ redaktorı keldi, Abibulla Baqqal edi o zaman Yaş quvet gazetasınıñ redaktorı ve şu gazetanıñ yubileyi eken, yüzünci sanı çıqacaq eken. Ve yüzünci sanına bu Abibulla Baqqal, Ziyadin Cavtobeli o zaman komsomol şairlerden biri edi, ve o bu yüzünci sanına, yubiley sanına Büyük işançnen, işte, bile Ziyadin Cavtobeliniñ ustalığını, büyük işançnen yaş şairge muracaat ete ve bir qaç şiir yazmaqnı rica ete. Ve şu daqqası Abibulla Baqqal daa şiir dünya yüzüni körmedi, Ziyadin Cavtobeliniñ qoluna bir konvert uzata Ve şu konvert içinde 25 kümüş ruble bar edi. Yani o ayta, men bu zaman añladım, meni poetik emegime yüksek qıymet kesile eken. Yani men, meni poeziyam halqqa kerek eken ve şu sebepten, işte, Abibulla Baqqal maña muracaat etti ve şu daqqası maña konvert içine bu maddiy taraftan yardım berdi, dep ayta. Yani para degil de, ruh bergeni kibi oldı. Ebet, ruh bergen kibi oldı. Ve ondan soñ mına Qırımda 1930-ncı seneleri Qırım yazıcılarınıñ assotsiatsiyası tizile ve anda eñ birinci satırlar, bir sıralarda Ziyadin Cavtobeli buluna. Cenkten evel o siyasiy siyasiy ayatnen pek bağlı edi. Medeniy ayatnen, siyasiy ayatnen bağlı edi. Amma siz bilesiñiz, sürgünlik devir, bu bir şey sizden, insannıñ ömründen iz qaldırmayıp keçmey. Ebet, belli bir iz qaldırdı onıñ icadında. Siz içün Ziyadin Cavtobeliniñ icadından eñ sevimli eseriñiz nedir? Eñ sevimli eserim şu, mına men aytqanım Hayal sırap degeni. Yani hayal, siz bilesiñiz, voobrazheniye, meçta. Şair altmışıncı seneleri uzaq Özbekistan diyarında, Samarqand şeerinde bulunğanda, o, aqılınen, fikirinen Qırım dağlarında, Qırım çöllerinde, çünki doğma o, Kerç tarafından, Cavtobe köyünden, onıñ aqıl-fikiri quş kibi Qırımğa köçe ve o, İşte, böyle Özbekistan toprağında bulunsa da, onıñ hayalı, onıñ fikiri Qırımda. Mına bu şiirni men, dersiñ, o bugün yazılğan. Mına, eger altmışıncı senelerde, mına, bayağı vaqıt keçse de, mına, atta, işte, 60 yıl böyle keçti. Amma dersiñ, bu şiir bugün de bugün yazılğan ve o qadar insannıñ yüregine tiye, toquna ve çeşit türlü tüşünceler insannıñ aqlında peyda ola mına bu şiirni oquğan soñ. Ocam, bundan evel ayttıñız ki, zemaneviy edebiyatçılar sırasında tedqiq yönelişinen oğraşqan insanlarnıñ sayısı biraz az. Siziñ fikriñizge köre, bu nenen bağlı ve bu alnı güzelleştirmek içün ne yapa bilemiz? Nenen bağlı olğanı, endi birinci sebebi, onı biz, bizni zengin tenqidiy edebiyatımız öz vaqtında ğayıp oldı, ğayıp oldı ve yañıdan bu edebiyatnı başlayıq degen zamanda, bu sürgünlik devirde tsenzuranen bağlı edi, çünki belli bir yazıcınıñ icadına qıymet kesmek içün, doğru bir fikir aytmaq içün tsenzuranıñ basamaqlarından keçmek kerek edi. Ve tsenzura er vaqıt başqa halqlarnıñ edebiyatına biraz qolaylıqlar yaratsa, bizni edebiyatımızğa pek qattı nazar taşlay edi. Ve bu bir taraftan, ve ekinci taraftan özümizniñ yazıcılarımıznıñ arasında da bar edi öyle insanlar ki, sen ne içün öyle yazdıñ? Şimdi aytacaq edim, ale da bugün bar. Ale da bugün bar ve olarnıñ adları biraz hucur ve ne, ya da neçün men aqqımda, sen özüñ nasıl yazasıñ, men aqqımda neçün böyle bir menfiy fikir bildirdiñ, mına men de sen aqqıñda yazarım, yani subyektiv qıymet kesüv pek tesir etti. Ve şu tenqitnen oğraşqanlar otuzıncı seneleri Abdulla Dermenci edi. Onıñ keskin bir fikirleri bar edi. Soñ onıñ fikirleri Vatanım Qırım degen kitapta belli oldı, çıqtı bu kitap. Şamil Alâdinniñ ayrı bir maqaleleri bar tenqitnen bağlı ve Eşref Şemizadeniñ Edebiy tenqidiy maqaleler adlı kitabı bar. Anda o bir cıyıntıq kibi, anda folklornen bağlı, Soñ mına yaş icatkârlarnıñ icadınen bağlı fikirler bar ve Eşref Şemizadeniñ bir meraqlı bir sözü bar. O, yaş, daa böyle pişkin olmağan şairlerge beyit uydurıcılar dey edi. Yani kupletist, beyit uydurıcılar degen. Rifmoplöt deyler şimdi da. Rifmoplöt, öyle dep olarnı adlandırğan edi. O da pek keskin talaplar qoya edi. Nu, bu ekinci bir sebebi, a üçünci sebebi bu til bilmeslik. Çünki yaş nesil anda sürgün olundı ve qırımtatar mekteplerini, qırımtatar dersliklerini körmediler, zengin edebiy mirasnı ögrenip olamadılar, kitaplarnıñ yoqluğı, menbalarnıñ yoqluğı ve şu sebepten bizni edebiy tenqidimiz biraz artta qaldı başqa türkiy halqlarnıñ edebiy tenqidine nisbeten. Mana şunda bizde universitetimizde edebiy tenqidnen bağlı magistraturada dersler ötkerile ve biz bu devirni, bu edebiy tenqidiy tenqidni ögrengende, bu distsiplinanı, biz tap Alişer Navaiyden başlaymız. Onıñ icadından başlayıq, çünki umumtürkiy miras bu ve biz bu Umumtürkiy mirastan faydalanmaq kerekmiz. Soñ yavaş-yavaş biz keçemiz Nizamiy Gânceviyge keçemiz ve yavaş-yavaş keçemiz Aşıq Umerge, onıñ da bar tenqidiy fikirleri ve ulu atamız İsmail Gasprinskiyniñ yaratıcılığına keçemiz. Mana şimdi edebiy tenqidnen bizde oğraşqan ocalar bar. Men aytmayım, umumen özlerini bu saağa bağışlaylar dep, amma ayrı tenqidiy maqaleleri, tedqiqatları bar. Bundan da ğayrı, menim bilgenime köre, magistr işleri de aynı mevzularda yazılalar. Ebet, magistr işleri, mına, aspiranturada oquğan bizni mezunlarımız, olar da, mına, İsmail Asanoviç Kerimov professorımıznıñ, işte, tevsiyesine köre şu mevzularnı alıp çalışalar. Çoq sağ oluñız, ocam, bugün kelgeniñiz içün, bizge vaqıt ayırğanıñız içün. Biz sizge muvafaqiyetler tileymiz, hayırlı künler tileymiz ve, elbette, istidatlı talebelerni tileymiz. Yahşı, çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Biz de sizni universitetimizde bekleyik. Er vaqıt sağ Baracağımız, oluñız. ziyaret etecemiz. Çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. İşte böyle, sayğılı dostlar, mına böyle meraqlı subetni biz seyir ettik, diñledik, elbette ki, ve şimdi nevbetteki qısmımızğa keçmege teklif etemiz. Saba programmasından ayırılmañız.